No, we. Shh. The bush we live. Oh, some people are living in bush. What? Madam Photos, you don't school? I school, I understand what we live bush is somebody who live in bush. Tɔri ka taali Madam Photo ti labina damali a nyɔri vari. Eh? Vari vari ku la di wi. Oh, Ma, vari. Bin pɔbiri shɛŋa, bin pɔbi, bin yi nuɣi nuɣi shɛŋa n pɔbili rool nim zaɣ bini ŋɔ ka gbaari nangbani maa polo n ŋmahim ka bi gbali lim maa ka chɛ manchinsi duu n voorili ka nyɛri zuɣusaa ka nyɛri zuɣusaa niriba maa a dirili. Well, on a more serious note, eh, n na ʒin dili, n mi na ʒin di binshɛɣu din ku n wuhi ni kamalisi high bini n nyɛli. So hali a bi vaai n tim ka a yɛli ŋɔ? No, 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 hali shigaari. So, so ti ko nyɛya ka wula ka a niŋdi a comedy maa a yi maa n kamina ti ŋmani ninvuɣu so ŋun dirila a binyɛra? Kamani ni kuli lahi ʒiya ŋɔ.